Laugardaginn 16. ágúst fer fram hér á laugum keppni sem kallast Þingeyska þríþrautin. Segjum mér aðeins nánar frá þessum viðburði. Út af hvað gengur þetta? Já, herði eins og nafni gefur til kynna. Þá þetta þríþraut sem að felst í því að synda, hjóla og hlaupa. Og það keppt í bæði ólympískri þríþraut, þar sem að vegalengdirnar eru 1500 metra sund, 40 km hjólreiðar og svo 10 km hlaup. Og svo líka hálf ólympískri, það sem er að ræða helmingurinn af þessum vegalengdum. Nú, því til viðbótar, sem tengist þingeyskri þríþraut, að þá erum við með nýjung, svona sem er miðað að fjölskyldufólki og ungu fólki sem að vill hreyfa sig og sem að heitir spýtukalli. Það svona okkar útgáfa af svo kallu játkalli og þá ætlum við að miðað að taka svona einn tíund af fullri þríþraut. Synda 150 metra, hjóla 4 km og enda sá því að hlaupa 1 km. Og þetta heldum við að krakkar geti, já, 10 ára eldri, geti sessa skemmt sér við að gera og fengið að prófa sig aðeins. Við fá alvöru tíma, við erum hérna með flugumælingar eins og löggerar ráð fyrir, því að þríþrautakeppni sjálf, hún er hluti af stigakeppni þríþrautar nefndar ISI og hérna og fer alveg eftir lögum og reglum um framkvæmd slíkra keppna. Og hérna, þannig að við munum gera þetta sjálfsög sama basis fyrir krakkana og fjölskyldufólkið, því að það má líka vera með lið í þessu. Eitt getur hjólað, eitt getur synt og svo þriði hlaupið. Þannig að það ættu allir að finna eitthvað við sitt hæfi hér á laugardaginn 16. Já, í sól og blíðu, eins og hér er eiginlega alltaf, að hérna þá ætlum við að hérna, geta átt saman góðan dag og hérna ekki hvað síst bara að fjölskylda geti komið saman og svona sinnt svona afþreyingu og sem að líka er í leiðinni svona skref í bara lýðheilsu og svona heilbrigðu hollustu. Nú, samhliða þessari þríþrautar keppni, þá verður líka haldin fjallahjólakeppni. Segðu okkur aðeins nána frá því. Já, þetta byrjaði í fyrra við ákvæmum að prófa að bjóða upp á fjallahjólakeppni. Ég er svona áhuga maður að hjóla hérna upp á Þingeysku heiðunum. Þetta mjög gott landslag í það. Og í árætt verður þetta 46 km ferð Fljótsheiði. Það þarf að fara yfir ár og mýrar og upp og niður brekkur og kindagötum, þannig að þetta getur verið mjög krefjandi. En ánægilegt líka því að þetta er svona byggt líka út frá góð útsýni, þetta er svona útivera og við vonumst þess að fá bæði svona alvöru fjallahjóla keppnismenn og eins bara áhuga sama sem vilja hjóla í náttúru Íslands. Hljóma vel. En aðeins aftur að þessari þríþrautarkeppni, hún hefst sem sagt hér í sundlauginu og endar hér í sundlauginu og eins og sagðir þá er tímataka á flugu og það er heildartími sem skiptir máli, þannig að er ekki máli að bara ekki að klæða sig eftir sundið og fara bara út að hjóla og hlaupa á sundskilinni? Nei, sko, þeir alhörðustu eru náttúrulega bara eru með sem sagt tilhlýðilegan fatnað og það sem að heilta að tími skiptir miklu máli og þeir eru, já, ég held að menn mæli það í sekundum hvað menn eru snöggir að vippa sér úr lauginu og beint á hjólin, sko. En auðvitað eru menn með búnað, sko, sem að miða við veður hverju sinni. En varðandi hinar útgáðurnar og þetta er alltaf það sem að þetta skiptir máli í stigakeppninni fyrir þá sem eru í þessi gallhörðu. Heildartími skiptir svo máli fyrir aðra líka. En við leggjum nú áherslu á það eins og með hvað var almenning varðar að mennur það fyrst og næst að keppa við sjálfa sig og fá svona skráðan tíma á þeim forsendum og geta svo nýtt sér hann árið eftir til þess að hérna bæta sig. Nú hafa einmitt bæði hlaup og hjólreiðar verið mjög vinsælar íþróttagreinar hjá almenningi. En hvað með sundið? Það er ekki bara að koma því líka í tísku? Jú, alveg tímanlega, sko, sundlaugarnar eru gríðarlega mikið notaðar hérna og það má hins vegar og nýta sér, sko, sundi sem, sko, bæði afþreyingu og sem bara sem líkamsrækt, örgulega mun meira fyrir einhverjum
einhvern tímann á síðustu öld voru alltaf keppnir á milli Norðurlandana að synda 200 metrana og þá drifu Íslendingar sig að því að sko, þá var það orðið keppnis og þá unnum við alltaf sko hinn Norðurlöndin þetta miðað við sko höfðatölu og hérna og þá gátu Íslendingar synt sko sem aldrei fyrr sko og ég held að við einmitt þurfum að blanda þessu miklu meira saman en þessa sundið mjög holl hreyfing.